Дала, хъисын фӕндыр ӕмӕ ӕндӕр националон инструменттӕ. Ӕнӕ уыдонӕй ирон цагъд фидаугӕ дӕр нӕ кӕны. Ӕгас Цӕгат Кавказы ис ӕрмӕстдӕр иу ӕрмадз, ахӕм инструменттӕ кӕм аразынц ӕмӕ ис Дзӕуджыхъӕуы. Фӕлӕ дыууӕ азы размӕ куыстуатыл ӕрцыд ӕвирхъау цау, сӕ бӕстыхай басыгъд, куыст ногӕй сӕ бон ӕмбӕлгӕ уагыл рацаразын не сси. Цавӕр къуылымпытимӕ ӕмбӕлынц сӕ архайды, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Дыууадӕстӕнон дала ӕмӕ хъисын фӕндыртӕ, уыдоны хыгъды ма фӕндыр ӕмӕ къӕрцгӕнӕнтӕ. Ӕнӕуыдоны зӕлтӕй кавказаг традицион музыкӕ фидаугӕ дӕр нӕ кӕны. Цыдаты Николай ацы дӕсныйадӕн снывонд кодта йӕ цард, афтӕмӕй ныр 35 азы дӕргъы ӕвӕллайгӕ аразы национ инструменттӕ. Уыйбӕрц музыкалон инструменттӕ скӕнын бафтыд йӕ къухы ӕмӕ сӕ нымӕц йӕхӕдӕг дӕр не рхъуыды кӕндзӕн. Ныртӕккӕ та архайы полутонтимӕ фӕндыр саразыныл. Иу фӕндыр сцӕттӕ кӕнынӕн бахъӕуы дыууӕ мӕйы. Лес берется. Райсӕм хъӕд афадӕмӕй, дарддӕр ӕй баныхасӕм, уый фӕстӕ хъӕлӕстӕ. Бахъӕуы ахизын ӕртӕ-цыппар къӕпхӕны сӕрты. Инструменттӕ иу иннӕйы хуызӕн никуы вӕййы. Иухуызон сӕ кӕнӕм, фӕлӕ сӕ зылланг алыхуызон рауайы. Дарддӕр дзаума арвитынц тӕнтӕй сӕ кӕм баххӕст кӕнынц, уыцы цехмӕ. Ам инструмент цы хуызы азӕлдзӕн, уый кусджыты дӕсныдзинадӕй аразгӕ у. Ахсджиаг у раст фӕнысан кӕнын йӕ зылангон уаг ӕмӕ тӕнтӕ бафидар кӕнын, науӕд фӕндыр бахъӕудзӕн райхалын ӕмӕ ногӕй ӕмбырд кӕнын. Где-то бывают небольшие нюансы, это надо уже на месте исправлять. Что где-то небольшие эти минусы, мы их доводим до плюсов. Короче, до совершенства. Да, до полного совершенства, потому что люди берут в руку инструменты и играют. Цымыдисаг у, инструменты куыст куыд рацаразынц, уый дӕр. Дзырдӕн зӕгъӕм, фӕндыры хӕрзхъӕддзинад бӕлвырд кӕнынц, куы йӕ фембырд кӕнынц, уӕд. Уыцы ӕфсӕйнаг лыстӕг хӕйттӕ хонынц хъӕлӕстӕ. Уыдон схъӕздыг кӕнынц фӕндыры зӕлтӕ алкӕмӕн дӕр зонгӕ мыртӕй. Сӕрмагонд аппаратӕй сӕ ӕнаипп скӕнынц ӕмӕ йӕ уыцы хуызы бафидар кӕнынц. Цалынмӕ иу дӕсны фӕндырӕн йӕ зӕлынад бӕрӕг кӕны, уӕдмӕ йын иннӕтӕ бацӕттӕ кӕны тӕнтӕ. Электрокартоныл баныхасынц, дарддӕр та сӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ сӕхӕдӕг. Клеится лайка. То есть вот это вот все картон, а вот цвет Вот как этот придаете вот картон. А цвет это уже наклеиваем сюда ткань. А Да. цвет можно выбирать любой? Любой, какой? да, абсолютно любой цвет можно выбирать. А вот я знаю, что вы клей сами варите еще, то так? Да. Клей вот здесь варится в клеянке. И с помощью этого клея клеится у нас вот эта ткань красная и дермантин. Аивадон атмосферӕ национ хуызы фӕлгонцимӕ фыццаг бакастӕй алцыдӕр у зӕрдӕмӕдзӕугӕ, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Фӕлӕ ам дӕр ис лыггӕнинаг фарстатӕ. Ацы дӕсныйадӕн фесӕфынӕй у тӕссаг. Куыстуаты минӕвӕрттӕ сӕ тых, сӕ хъару ӕрбамбырдгӕнгӕ сфӕнд кодтой ӕнӕкоммерцион автономон куыстуат байгом кӕнын. Ӕрмӕст иу нысанимӕ – нӕ фыдӕлтӕ нын цы зонындзинӕдтӕ ныууагътой, уыдон бахъахъхъӕнынмӕ. Очень важно обеспечить Хъӕуы нӕ бацӕттӕ кӕнын кадртӕ, уымӕн ӕмӕ нӕ кусджытӕ иууылдӕр сты ацӕргӕ кары. Ӕмткӕй райсгӕйӕ нӕ республикӕйы адӕмон аивадон дӕсныдзинадыл хӕст сты хистӕр кары адӕм, ӕмӕ сӕ хъӕуы ӕппӕт зонындзинӕдтӕ дӕр райсын. Иу ахӕм училище дӕр нӕм нӕй, ацы дӕсныйадыл кӕм ахуыр кӕнынц. Ӕрмӕстдӕр нӕ куыстуаты ис бамбарын кӕнӕн ӕмӕ сахуыр уӕвын ацы дӕсныйадыл. Инструментов, не обязательно даже кавказских. То есть у нас только на производстве мы можем обучить. Екатерина Селезневайы проект «Сохранение музыкальных традиций Кавказа в современности» банымадтой конкурс «Мой проект моей стране»-йы хуыздӕрыл. Проекты сӕйраг хъуыды у куыстуат фӕндыры адӕмон ӕмӕ аивадон дӕсныдзинад бахъахъхъӕнын ӕмӕ апарахат кӕнын. Фӕлӕ куыстуаты куыд зӕгъынц, афтӕмӕй кусджытӕ кӕй нӕ фаг кӕны, ӕрмӕст уымӕй нӕ тыхсынц. Раздӕр цы куыстуаты куыстой, уым дыууӕ азы размӕ уыд зынгсирвӕзт, рӕстӕгмӕ сӕ бахъуыд бацахсын сыхаг бӕстыхай, уым дӕр кусынц къуындӕджыты. Республикӕйы хицауад сын зӕрдӕ бавӕрдта фарста аиуварс кӕнынӕй, фӕлӕ ӕмбӕлгӕ бӕстыхай нырма не ссардтой. Уӕдмӕ та уал национ музыкалон культурӕ цырагъау чи хъахъхъӕны, уыдоны фӕнды ӕмбӕлгӕ уавӕрты кусын ӕмӕ рӕзын. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзапарты Георги, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.